Siamo 3 Cusi, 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 cusi Super Siamo 3 Cusi, cusi, cusi 1 Siamo 3 Cusi, cusi Poro, pooro, pooro Super Sì Puci, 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 puci. Ok Puuti puuti Uh, super Cuuti puuti Uh Cu ti co ti Vaya super Cuuti puuti Cuuti puuti I don't know! Corre! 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 I don't know, I don't know! Corre, Corre... Corre... Corre...